Жас буын грек-рим күресінің әлем және Азия чемпионатының жүлдегері Мейрамбек Айнағұловпен кездесті. Сағи Жиенбаев атындағы облыстық жас өспірімдер кітапханасында өткен шараға мектеп оқушылары, студенттер және әскери техникалық кафедраның курсанттары қатысты. Ақтөбелік спортшы ақыл кеңесімен бөлісіп өткен қиындықтары мен жетістіктері туралы әңгімелеп берді. Кездесу өткізуіміздің басты мақсаты осы жас ұрпаққа, еліміздегі жас балдарға жалпы патриоттық сезімді сіңірте отыра бойларына. Осындай өлкемізден шыққан батырлар, спортшыларды таныту, осы кісілерге қарап үлгі алса деген ниетпен бүгінгі кездесуді ұйымдастырып отырмыз. Сол кеше ғана Монголия қаласында өткен әлем чемпионатында екінші орын алдым. Осы бұл жеңісімді бүкіл ақтөбеліктерге арнағым келеді.